Wo, hello, welcome back to another video. Muntina um sopi u le naote ho, nabonchauva nadam jing hinam, nadam jing diu jong kinem ahin. Tunin video phat sotpi ana kisem ta hijongle, sem thei dingin um kit tauvin, hijeh chun ibonchauvin lunglut tah in ana ngai pan kit tau hite. Tunia movie ihin sei diu hi anom a nom ahin, a film min hi Nowhere kiti. Tun seitam talouvin athusim chu pan tau hite. A film kipat pat chun Spain a konin mi phakhat hi gal le tol jeh in ajamdoh kigo uvin ahi. Hiche gal le tol chu ipi jeh a um ham ti ahile, agamsung uva hin neh le chah hah mama tan, chule mi atam jeh chun government in jong neh le chah ape jou tapon ahi. Hijeh chun amahon jong gangthei pen in abol thei pen u chu mi ahan lang ho jong athat uvin, chule adeh deh a nunao chapang chule chanei chule agai ho hi ahatha dehset uvin ahi. Hitia Europe gamsunga government natoh chalo dan hi Iceland kiti ho, Norway kiti ho hin adeipon ahi. Hijeh chun Europe gamsunga hin mipi ho jong, milham ho jong hi agu gu in Norway lang ho chu ajam kigo uvin, agu gu in hitichun mi tamtah chu Iceland lang ho adel tauve. Ahinla hitia agu gu a jam ho chu government in jong hoitah in acheck kit uvin, amat doh doh ho chu koimacha ahing hoipon, abantha, abantha tha jeng uvin ahi. Hitichun hitia jam lah chun nupa kingailu tah khat, ajipa min chu Nico ahin, ajinu min chu Mia ahi, amani jong chu ajam un ahi. Janin kiphal thethun ahung jamdoh kigo uvin, amaho jong dan dihlou tah a jamdoh ding ati jeh u chun government ho chu akimusah nom pouvin, agu gu a chun mi ajamdoh apuidoh ding aumin, amaho chun ahin pui lele uve. Hitia agu gu a jam ho jong chu safe dehlou ahi, athi ahi jong kihe dehlou ahi. Hitichun mun khat na chun apuidoh dinga kigong ho chun sum le pai ahin ngeh tauve. Hichea chu apeh louva le lut thei hon lou ding ahi. Chuin Nico teni nupa jong akingaito to honin, ajo jo nan hinna dei phot le thi jong leng khoh poi tin, hitichun anei agou jouse sum le pai hi nang khut jem hi nang bilba la pe honin, hitichun amani jong alut hon tai. Hitia jam sese chu shipping container khat chun alutsah uvin, chuchu gari in apuiyin amani jong achunga chun ahung tou hon tan ahi. Gari sunga chun mi tamtah ajauvin, chule atamjo chu chapang ahilou ahile naovop chu ahi jengin ahi. Hichea chun Mia kiti nu jong chu nao avop mi ti chu ahung kihedoh panpan e. Hiche truck chun aumnau container chu jahaz kingahna muna apolut ding, chule hiche container chu jahaz a ahetdoh diu, chule amaho chu jamdoh diuva aum ahi. Truck sunga chun mi tamtah aum uvin ahinla khatcha jong chu akihouto pouvin ahi. Ajeh chu abonchauva chun alung u akham soh kei uvin, athi diu ahin diu jong kisei theilou lai ahi. Atounau truck jong chu ahung kipandoh tan, chomkhat jou chun Nico chun ajinu chu chocolate khat apen, tun nana hin kikoi nangin, ihamte ijamdoh lang leu nana te tin akisei hon e. Hitia amani kihouna kon chun amanin jong numei chapang khat ana nei hon a, hiche chu sepai hon athapi chu ahung kihedoh e. Hiche jeh chun ajipa chun ajinu koma nang mitmo ahipoi e tin alhem lhem jengin ahi. Hitichun mun khat a chun gari chu ahung kikhamin, kot chu ahung kisuin, pasalpan jong agahongin ahile, hiche pettah chun mi tamtah chu ahung lut be kigo uvin ahi. Hitia mi tamtah ahung lut be phat chun gari jong chu atehchet jengin pasalpa jong chu anung langa chun ading tan ahi, alut jou tapoi. Chuin khat ho jong chun mi tamtah chu akoulhan, gangchel in hung kumlhauvin, gari khat hung ding langa hin mi phakhat hung uvin tin akoulhauvin ahi. Ahinla pasalpa chun kajinu jong aume ti vang chun pasalpa chu ahin sonlhauvin, pasalpa chu truck chomna chun alut tan ahi, ajinu toh chun akikhen tai. Chuin gari kot chu ahin khah tauvin, numeinu chun itia beh beh vang chun ahonpeh tapouve. Chuphat chun aman jong bang vang kah chun aga ven ahile, ajipa chu midang ho toh chun truck khat sunga chun alut uvin ahi. Chule aman jong alutna truck chu hoitah in aven in amelchih soh kei e. Mia in jong gangchel in ajipa chu phone abol tan ahile, ajipan jong olmo ahin, ilhun nau thakhat hi thotho ding, thakhat a ilhun ding, ilhun teng le kimuto thotho ding tin ahin seipeh e. Ahinla Mia dinga chun ajipa umlou chu hahsa asa lheh jenge. Hitichun gari chu ahung kipat kit tan, Mia in jong avanga kon chun pamlang chu aga ven ahile, pamlanga chun mi tamtah chu akiphal sengsung jengin protest bol loi chule neh kichu loi dimset jeng uve. Chule sepai hon jong mi chu amu atha tha jeng uvin, adeh deh a nunao chapang ho chule naovop ho chu abonchan aman tup soh kei uvin akaikhen uvin, hitichun gari khat a chun apo thuthu jeng uve. Chomkhat jou hin military check post khat na hin gari chu ahung kikham tan, hiche officer pa chun gari sung ka check angai atin ahi, ahinla driver pa chu anervous thim lheh jenge. Chuin gari kot chu ahong tauvin ahile, asunga chun box ho aumin, akisel ho chu amudoh pouve. Akisel ho chu gari adan khat chu akhauva, dan neoseh khat ahi ti chan akisel u ahi. Chuin officer pa jong chun, hibang gari sauva akong sung chu achom tauve tin pamlanga chun ahung doh in, ama chu adingin chule asunga chun mi khat chu aphah phah na chan ama chun meipum ahin kapsah tan ahile, akong lentah aval tan ahi. Chuphat chun ahung lut kit in, mi kisel ahet phat chun aman jong akisel ho koma chun, nakisel u kahe nai, iham tia surrender nahin bol uva nahung doh uva ahile, katha lou diu, kahing hoi diu nahi, tin asei tan ahi. Asunga kisel ho chu akichauvin aboi lheh jeng tauve. Hiche pettah chun Mia jong chu box chung sanga chun akaldoh in achung langa chun aumin ahi. Sepai lamkaipan jong, number kasim ding, hiche kah chun hung doh lou uva ahile kaban kap diu nahi, ati phat chun chapangnu chu kot ana hong tan ahi. Chuin sepaipan jong pistol chu aladoh in chapangnu chu adeh pang tah kap in, chule adang ho koma chun ban kap tauvin atin, a room sunga um sese chu aban kapsah tan ahile, mi jouse chu athi soh kei tan, Mia sese bou chu box chung langa kisel jeh chun ahuhdoh e. Chuin sepai ho chun thilong ho chu ahung kaidoh uvin, asutheng sel uvin, hilai container chu adalhauvin kot akhah tauvin ahi. Chuphat chun Mia jong akiselna kon chun gangchel in aphone chu aladoh in, ajipa chu voice message athot in, hiche lai muna hin check abol jiuve tin aseipeh tan ahi. Chomkhat jouvin aumna container chu ahung kidam khangin, jahaj lentah chunga chun ahung kikoi tan ahi. Aman jong jahaj chunga kaum tai ti chu ahet phat chun aman jong ajipa chu phone abol tan ahile, aboldoh thei mong mong poi. Chuin Mia jong chomkhat akichol in ahile, ana imu lha tan ahi. Chomkhat jouvin aumna kong chu ahung kiling lele in, ahung king khangin aman jong ahoma kon chun pamlong chu aven ahile, pamlonga chun huipi gopi akithu in, twi akinong in, hijeh chun akong chu akibung deh deh jenge. Mia jong mi pao gin, mi pen gin ajah phat chun ama jong apengin, miho chu akou lele in, ahinlah koiman ahetpeh pon, achunga chun ama chu bang sese nan akinei jengin ahi. Ajo jona in kong chu ahung kibung in ama jong banga chun alu akitah kha in athimil den tai. Chomkhat jou lang peh hin Mia jong chu ahung khangdoh tan ahile, twi lah chun ana lum den in ahi. Chuin ama jong ahung thoudoh in, pamlang chu avang kah chun aga ven ahile, pamlanga chun container ho jong chu akilet soso jenge. Chuin aman jong ajipa chu call ding tin aphone chu aladoh in ahile, aphone chu amai chu ascreen in apattern chu akai vangin akaitoh thei pon, aphone chu akihondoh jou poi. Chuin passenger ho bag khat chu alan ahile, achunga chun cell phone khat aumin, hicha chu call ding atile, apin chu ahekit pon ahongdoh thei poi. A container sunga chun twi chu ahung tam lut cheh cheh jengin, chuphat chun aman jong ahuhna ding ngaito in box ho chu ahongdoh lele in ahile, box khat na chun plastic box ngen tamtah aumin, chule box khat kit na chun earpiece tamtah aum kit in ahi. Chuin box dang dang ho chu ahong lele in ahile, songkholum jong amu kit in, chule LED TV jong amu in ahi. Chuin songkholum jong chu akiah in, chutah le mun khat na chun sellotape jong ahin kimu, ahin kimaidoh in ahi. Chuphat chun sellotape chu alan, twi hung lutna ko ho chu sellotape a chun ahuh bing e. Hiche jou chun Mia chun a diary a photo ho chu ahin mu kit in ave in ahile, hiche pettah chun mi pen gin ahin jan ahi. Chuphat chun avanga kon chun aman jong aga ven ahile, hiche container a alhum go pen pa chu ajipa lutna pen chu ana hin ahi. Chuphat chun aman jong apengin ahile koiman ajahpeh pon, chuphat chun aman jong a cell phone chu alan, a SIM chu akhel in phone khat pa chun atoh in, ajipa chu achuti call tan ahi. Iti ajipa call vang chun a call doh jou pon ahi. Chuphat chun aman jong kap pumpum in hiche container chu ave in, hiche container jong chu alhum mang kei tan ahi. Mia in jong kajipa thi tam tin, laidah tah in ama jong kitha ding agon ahile, chem chu alan akhut chu akigon ahile, anaovop chu ahin kihetdoh gin in, hiche phat chun aman jong a-oi sunga um naosen ding ngaitona chun ahinkho chu akilah tapon ahi. Mia jong kap pumpum in lainat in akingaito in hitichun a-imu tan ahile, ana imu lhadel tan ahi. Ajing jingkah in ahung khahdoh le, avel chu twi ana dim kit tan, sellotape a ana huh pen chu ahung doh in twi chu atam cheh cheh jeng tan ahi. Chuphat chun aman jong athah akhuh kit in, container khat chu akai phei kit in, achung langa kikhang pen container chu ahong lha tan ahile, box ngen box ngen chu adim set kit e. Thing box a um jouse chu plastic box ngen ahi jeh chun alunghang behseh in ahinlah, plastic box kikah a rubber um ho chu ahin mu phat chun hiche chu aladoh in, bangvang ho huhna chun anei kit tai. Chuin pipe khat chu bangvang kah chun asundoh in, twi ho chu athal jin, pamlanga chun asungdoh jin ahi. Bag san khat a chun aum ho chu akhodoh in ahile, drill jong aumin, chule light jong aumin ahi. Chomkhat jouvin ni ni jou hin ajipa chun ahin call in number kiva chun ahung tan ahi. Chuphat chun aman jong phone chu apick tan ahile, ajipa ana hin akipah behseh jenge. Ajipa chun Mia koma chun, driver pa in city pam khat a eidalhauvin, kei jong kahung jamdoh tauve, Pathen lungset in kahing nalai nai, nakom chu kahung lhun thotho ding, olmo hih in, tin ajinu chu ahin lhamon in ahi. Mia in jong ajipa koma chun athilto ho chu aseiyin, tuhin kavetna lang jouse twi ngen twi ngen ahitan, container jouse jong achup gam tai, kei bou kasohcha nalai e. Hichun hung kino nangni hung huhdoh lou in, tin asei tan ahi. Hiche jan chun twi khanglen a chun hui le go kitho in ahat lheh jenge. Hijeh chun container sunga athil huhna ho chu ahung doh kit in twi chu akinong jeng tan ahi. Aman jong ajipa kou dia ati nai le phone jong chu tui le chun akilhah lut sah kit in, chule akhon alot lot chun anao neipha jong chu ahung hi kit tan ahi. Upai dang umpoi in Mia in jong asangkhol ho chu akisut in tui lah chun akisen tan ahile, numei melhoi tah khat ahin nei tan ahi. Chupa chun anaosen chu akipom in hiti chun hui le go thip chu angah tan ahi. Hiti chun ajing jingkah in aman jong achanu ding ngaitona chun diaper ho asempeh in von ho chu asat e e in chule jen thei thei in ajen in chule noi achep sah kigot in ahile, anao chun noi achep jeh ahepoi in achuti kaka jeng tan ahi. Hiti chun Mia jong hilai kona apotdoh lou chu akhoh tan, chuphat chun lungthim ahin ngaito tan ahile, achung lang chu vu vang thei dingin ahin mu in, drill chu ala in, atin ho chu ahin vut pan tan ahile, aginset jeh chun anaosen jong chu achuti kaka jeng in ahi. Hichun lhah chun aman jong phatecha chun anao an chu hoitah in adopeh tan ahile, naosen in jong anoi chu ahin chep tan ahi. Chuphat chun ama jong alung among dom jeng e. Hichun lhah chun Mia in jong aneh thei kipoh sese ho chu abonchan ane jou kei tai. Ajing jingkah in aman jong drill chu ala kit in inchung ho chu ban le chan avut kit tan ahi. Avu chai ding kon chan hin vangsetpi in avuna battery chu ahung bei kit tan avut chai jou kit tapoi. Chuin avu chaina sese ho chu chemcheneu neo chun ban le chan atan atan thotho in ahile akhut jong chu athi deh jeng in ahi. Aban jong alel lheh jeng in chule haina hu jong alhasam cheh cheh jeng in ahi. Chuphat chun aman jong tui ho chun von ho chu asuchop in anaosen chu hoitah in asutheng sel e. Akhona kit khat chu aneh jouse abei phat chun jan in neh ding um tapoi in, ajo jonan aman jong anao lai ana koidoh, box ana koi chu aladoh in aman jong chuchu akit jah jah tan ahi. Jan in whales khat aham in chule hiche whale jong chun aumna bang chu ahin chu jiji in ahile, akicha hon in naosen jong chu ahung kapdoh e. Chuphat chun aman jong mol chu ala in bang chu ajem in whale chu anodoh e. Ajing jingkah in aman jong athil at ban chu a-at kit tan ahile, a-at chai masang chun achemcha chu ahung bong kit tai. Hiche chung chona chun aphone jong chu ahithei kit poi, chule adon ding tui jong chu abei kit tan ahi. Adangchah val phat chun hiche tin chunga tui va ho drop neo cha cha um ho chu aleh tho lele in, bottle a chun akithal khom lele in ahi. Mia jong adangchah toh agilkel toh hiti chun thase den amo tou den tan ahile, alungmit a chun achanu chu ahung in, achanun ahung kimucha in, achanu chun anu koma chun ipi dinga neidalha ham tin anu chu ahung ngoh in ahi. Chule alungmit a chun ajipa jong chu ahung kit in, ajipa chun ahung chop lele in, nang mitmo ahipoi tin ahung sei in ahi. Chupet tah chun go ahung ju in ahung kingkhang in ahile, go aha ju lheh jeng in, chujeh chun aman jong bottle a tui ho chu, bottle ho chu ahung doh in, go hung va ho chu akido in, chule aman jong adon chimset in ahi. Ajing jingkah in Mia in jong khao chu ala in, athil at kehna ho chun athil in, inchung chu akai hong tho tan ahile, vangphatpi in ahung kihong in, chule nisa jong ahin mu tan ahi. Ama jong ahung kaldoh le akim avel jouse chu tui ngen tui ngen ahin, koimacha amu pon ahi. Mia in jong anaosen chu ahin pomdoh in, nisa kioisah in, chutah le hui theng ajopsah in, hiti chun nomtah in aum un ahi. Chomkhat jouvin Mia in jong anaosen diaper chu akhel in, hiche pon chu tui lah chun apai in ahile, nga jouse chu ahung in diaper a eh ho chu ahung nen ahi. Chuphat chun aman jong lungthim khat ahin ngaito in, achemcha mu chu ahin ladoh kit in, thih khat akan beh in, nga ho chu iti akho vangin akho kha thei pon, nga ho chu kimat ding ati ahi. Ahinlah, ipi ti abol vang chun nga ho chu akho kha thei mong mong pon, nga chu akimat thei mong mong pon ahi. Ajo jonan ama jong alel behseh tan, akimoh jam dan tan ahile, chunglanga hung leng huikong chu amun ahi. Chuphat chun ama jong gangchel in, achunglanga chun aga lelut kit in, TV screen chu aga jep kit in, glass a kho ding atin ahi. Ahinlah, kino tah a hung kaldoh na lama chun, thih panga chun amal chu lentah khat ahin kichit keh kit in ahi. Glass a kona phalep lep ma iti vanleng akho vang chun khat ho chun ahetpi pon ahi. Ahinlah ama vang chu akiha sukha lheh jeng in amal chu lentah akehdoh e. Chuin Mia jong ahung kumsuh kit in TV khao ho chu ala in, hiti chun thih khal toh chun asuto in, amal chu akisukha nalai chu khui ding atin ahi. Hiti chun thih khal ho chu ahin suto in, amal keh lentah chu achang a chun ahin kikhui tan ahile, nasa behseh in khohelouvin aum liu jeng e. Hiti chun anana in ahin kikhui chai in, jan in aman jong earpiece ho chu abonchan ala in, khao a chun net asem tan ahi. Ajing jingkah in aman jong anet chu hoitah in ahin semdoh tan, thingbong ni toh chun akan beh in, chule anao diaper chu tui lah chun asep lut in, hiti chun nga chu ahin kimat tan ahile, tamtah ahin kimat doh in, container ho chun akikoi in, chule nga chu asel a chun akit in ane jah jah jeng e. Chuin janin aman jong paper a chun SOS asunin, hiche chu box sunga chun ahengin, box tamtah chu asemin, ajing jingkah in aman jong box ho chu twi le chun athe tan ahi. Iham tia Twikhanglen pam langa hung kilet doh a mi khat uvin amu kha le ti chu ahitai. Hiche jan chun Mia in jong limlui ho chu aveve in chule achanu chu avetsah in thusim ho aseipeh in chule achanu chu Noah asah tan ahi. Hiche pettah chun pam langa chun abang hung kikhen khen khat amun, hiche chun aman jong light akidih in pam langa chun agave tan ahile, imadang ahipon, a container thethang ho chun twi hung kilet tengle abang chu ahin khet jiji ahi. Hiche pettah chun ajipan phone ahin bol kit in aman jong anana in apick doh nana ahi. Ajipa chun Mia koma, nang koma hung ding katin, boat kahin guh got le sepai hon eihin mun, eihin kap uvin, eikap kha uvin, tuhin mun khat a kakisel in chule kathisan jong tampi along tan, kahin ding jong katahsan tapoi tin ahin seipeh in ahi. Mia jong chu athase lheh jengin, alainat lheh jenge, ahinlah achanu pen thu jong chu aseiyin, chule achanu min jong chu Noah kasah tai tin aseiyin ahi. Chuin ajipan jong achanu chu phone a chun ahin kihoupi in, hitichun ajinu chu ahin lhamon in, phatecha in naosen jong nang jong hung kivei kal lhon in lang, hapan in hung pang tan tin, hitichun lhasetah in akivailhah tauvin ahi. Hiche jan chun Mia jong chu anop toh, alhi toh, tichun van chunglang chu aven, ahsi ho chu aven, imacha abol tapon ahi. Hitichun hilai a umkal chu ni 26 ahitan, twi jong chu akhang tultul jeng tan ahi. Phat khat tengle hiche chu ahin chop ding ahet phat chun, Mia in jong kong neocha khat asemin, hichea chun achanu akiletna thei dinga chun abol tan ahi. Hitia thil asep lai pettah chun vacha khat in ahung touvin, anaolai nemo chu ahung ne in alengmang jel tan ahi. Chuphat chun Mia in jong, kakom kavel a hi leiset um hitante ti chu ahetai. Hitichun hiche container sung jong chu twi ahung dim gu tan, aman jong thil ho chu akisip chai tan ahi. Ahinlah, asung langa chun athil ahin kidalhah amu phat chun ama jong aga lelut kit in, thil chu akilah tan ahile, hiche pettah chun twi jong chu alhum tultul jengin, chule vangsetpi in akenga chun khao ahin kikoi kha kit in a-o den tan ahi. Ahinlah twi chu alhup cheh cheh jeng tan. Chuphat chun aman jong chem ala kit in, twi noiya chun akenga khao chu ahin kiat tan in anana in ahung doh tan ahile, anao chu hoilanga um tam chu ahe tapon ahi. Twikhanglen laiya chun akilet lele jengin, avetna jouse chu imacha amu tapoi. Hiche pettah chun ngapi in ahin jui lele jengin, ajo jona in ngapi in jong twi chu ahin phi tan ahile, hiche twi chun naosen chu ahin chap kha in, naosen chu ahung kap tan ahi. Chun aman jong naosen umna lang chu ahin del jel tan ahile, naosen chu kong chunga chun ana um in, ama jong akipah lheh jenge. Hitichun kho hung vah tan aman jong hiche anaolai ho chu twi lah chun asep lut jijin ahi. Iham tia hiche lai seabird kiti vacha ho chun ahin mu kha tengle, ahin bop tengle ngaman ho in ahin mu thei. Hijeh a chu aman jong naolai ho chu ban le chan apai pai in, hitichun lel tan kong neo chunga chun akingai in ahi. Chomkhat jouhin gal a kon chun ngaman teni nupa konga kitol achate ho toh um chu ahung kimun ahi. Amanin jong gal a kon chun aven ahile, vacha ho in hiche naolai kipai abop chu amu phat chun amani jong nga tamtah um ding tin aga lhai jel lhon tan ahile, kong neo khat amu lhonin, chuphat chun amani jong kong neo chu ala doh lhon ahile naocha amu tan ahi. Chuin khao khat chu akijung lha amu lhonin, khao chu akai kai lhon tan ahile, anu jong chu khao toh chun akihel pen ahin kaidoh lhonin, chuin hu asem lutpi lhonin, a-op chu iti sot lhon vangin acho hing lut mong mong tapon ahi. Ajo jonan abol bol lhon tan ahile, Mia chun twi ahin lohdoh in ahung hingdoh nana ahi. Mia in jong ahung hingdoh doh chun an le tui imacha agel pon, anaosen chu achuti hol jeng tan ahi. Khat teni nupa jong anaosen chu apen ahile, ama jong lhaset tah in anao chu akipomin, kipa le lhaset akomin, hitichun a film jong chu ahung kichai pai pai tan ahi. Hello, loi le paite ho, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video sem kit kahseuvin, ana ngah kit jing tautin, ana damsel sel u hite, bye bye.